Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, Giraray. Ini man po garin sa indong Karonda, Joey Habanalim, Irbana nabot 11 o'clock in the morning. Sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita ni Webes. Ay, Biyernes na ba? Pizza size kan bulan na Mayo, taon 2022. Sa lado teknikal, ang sa kong mga partner digdi, si Engineer Felix Lagrimas. Sa transmitter site, Engineer James Oco. Yaon madaman sa tong Information Officer, Jimmy Gonzon, digdi, si Rodel Cesar. Mga kakaibanan ta, ang bilog na persa kan RPN Radio Ronda. Happy birthday po sa mga may kumpleanyo. May you have many more birthdays to come. Sa mga may kapistahan, sa Barangay Salvacion, happy fiesta. Sa pamilya ni paring Saldo Villagomez, happy fiesta sa inyo dyan, paring Saldo. Si paring Jojo Piñauas, happy fiesta. Kay Kagawad Sumpay, happy fiesta. Ngunyan manal daw, magkakaigwa dyan ng okasyon sa Kapitolyo Provincial. Yaon dyan si Dagob Mix Villaferte, Governor Luigi Villaferte, and Congressman Ilre Villaferte. Si Gob Mix and next Governor Luigi Villaferte, nabisita ninda dyan itong sikat na marine actress. Naging leading lady sa teleseryeng Ang Probinsyano ni Cardo Dalisay, si Coco Martin. At the same time, may mga imbitadong media. Kaya lang alanganin ako ay 10 o'clock ma-start po ang okasyon sa Convention Center dyan sa Capitol Complex sa Pilica Camarines Sur. Governor Luigi Villaferte and Yasi Prisman. Yan. Magayon na maray na actress bagay ni. Sikat-sikat na actress ini. Bisita po ninda Gob Migs and Gob Luigi Villaferte. And Kong Elre Villaferte sa Laogan probinsya po nin Camarines Sur. Next Congressman Mix Villaferte mga tugang, sobrang nagpapasalamat sa Iglesia ni Cristo sa inyong mga suporta, mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Sobrang pasasalamat po. Maraming salamat. Sabi po ng masunod ng Congressman Mix Villaferte sa Rinconada area sa sendo pong pagsuporta, pag-endorso sa iya. Na iyo ang butuhan, tabangan, kan mga taga Camarines Sur, taga Rinconada, ang mga Villaferte.
lalo na si Gubmig. Na yun na po ang mga Iglesia ni Cristo, ang grupo ninda Mix Villaferte ang sa indang congressman na iboboto ngunya na Mayo 9 na eleksyon. Dakulon pati bagang miyembro kan Iglesia ni Cristo po digdi sa Rinconada area. Si ano pati, si Gubmix talagang pinapayaba kang gabos na sektor sa Rinconada area. And si Luigi Villaferte, solido man po ang suporta kay BP Leni Robredo. Igawang pating grand rally ngunyan sa Naga City, as in sa iba pang lugar sa Bicol, ang masunod na presidente ka nasyon kan Pilipinas, Leni Robredo. Sabi ni Governor Luigi Villaferte, obligasyon tang mga Bicolano na kita magkasaro asin ipahayag ang satong suporta sa kapwa Bicolano. Panahon na para ipahiling tang mga oragon ang satuyang pagkakasararo asin suporta sa satuyang kapwa Bicolana or Bicolano na nagdadalagan sa pagkapresidente kan satuyang nasyon. An oportunidad asin pagkakataon tangarig magkaigwat kita nin Bicolanang presidente kan Pilipinas na hali po asin kababayan tang Bicolano asin sariling atin. Ang obligasyon ta po ipagana ta po si Leni Robredo sa laban na ini ngunyan pong Mayo 9. Kaya uragon kita mga Bicolano, kaya dapat Bicolano, kapwa Bicolano ang dapat na suportaran. Sabi po yan ni Luigi Villaferte ang masunod na gobernador kan sa tuya pong... Ang samuyang panindugan na kung si Say ang dikta kan sa tuyang puso, iyo ang dapat suportahan sa pagkapresidente. Obligasyon kan mga Bicolano na namagkasararo asin ipahayag ang satong suporta sa kapwa Bicolano. Orgulyo po ni Luigi Villafuerte na ikurahaw sa banwaan ang sakuyang bilog na suporta kay Leni Robredo para presidente. Salamat sa endorsement na yun ni next Governor Luigi Villaferte na magkasararo po kita mga Bicolano para suportaran po si Leni Robredo na napapalaban sa pagka-presidente sa Nasyon Pilipinas. Oy, kadakol po nagkakandidatong mga senador. Sabi po ni President Duterte, kung mapili man sana kita nin mga senador, ito lang piliyon ta sa mga the best ng kandidatong senador. Ito talagang may mga naginibuhan naman na dahil malabot sa tukawan ninda dyan sa Senado. Nagharos mga tugang maagiyan ang mga tao, umaapaw na suporta at pagtitiwala ang nagsabat. Na mga leaders, supporters po ni gubernatorial aspirant Luigi Villaferte sa ginibong grand rally ni Maninda po dyan sa
Abuy Camarinesor kan Team 1 Kamsur. Nakaaging Mayo 4 nga na taon. Aros sa ribo-ribo ang duminaragsa nagpahayag nin mga suporta sa bilog na partido kan Team 1 Buhi sa pahinganot man ni Mayor Ray Lacoste na nag-aspirar sa kargong mayor. Sigon po sa mga tao ang gabos ng nag-atindir sa Grand Rally. Mga nagkusang loob po ini. Nag-volunteers na magpasyar asin mag-atindir, mahiling ang sa indang mga iniidolo. Madangog ang mga plataforma ni gobyerno dahil iyo po ang sa indang kursunadang suportaran asin iburuto ang Team 1 Kamsur sa Team 1 Buhi kan mga buhi noon. Asin mayo po sindang mga di po sinda hinarakot para bayaran kundi kusa asin voluntaryong nag-atindir sa ginibong Grand Rally kan Team 1 Kamsur, Team 1 Buhi sa sinambit na pong Banawaan. Nagpapahiling lang po ini na kadakol pa manggiraray po talagang serbisyong ipapadagos ang mga Villaferte ang lakos di dyan po sa buhay. Ano po, grabe talaga. Siguro ni mga abuton mga 15 o 30 mil na mga tao ini. Dakol. Sa mga mothers, advance happy Mother's Day. Preparado naman po ang Grand Rally sa Naga City kang grupo man ni Leni Robredo. Mga tugang, medyo may reaction po baga si Congressman Elry Villaferte. Sabi niya sa iyang reaksyon, ang galing talaga ng mga scriptwriter ng aming mga kalaban para makakuha kuno ng simpatya sa tao. Mga desperado na talaga. Lalo na pong si Gobmix Villaferte napapalaban sa kargong congressman sa Rinconada na mamayagpag sa mga survey. Asin iyo po talagang kursunada kang kadaklan ng mga taga-Rinconada na iyo ang suportaran asin iboto sa maabot na Mayo 9 perilian na maging representante kan ikalimang distrito po kan probinsya po ng Camarines Sur. Tasigon ki Elry Villaferte, sabi sa reaksyon ni Congressman Elry Villaferte, meron daw nagpasabog dyan sa Alamid Hotel sa Nabuak noong isang araw. Ito po anya, isipin nyo ng mga nagbabasa nito. Araw-araw nandyan ngaya ang grupo kang kalaban na mga kaalyado. Tapos may nagtapon daw ng granada pero walang nasaktan at walang tao nung nangyari yung incident. Okay ha, parang alam kung anong oras gagawin yung incident. Kundi ining iba dahil ko na nibasahon. Nabasahon nita. Importante, pinapaimutikan kang Villaferte na mayong katotohanan ang ibinabatikal na isyo sa sinabit ng insidente
nagaro isinasahot sa mga Villa Fertil. Ngayang katotohanan yan, tabako nindang gibo-gibo yan. Oy, dagdag na sweldo kan mga paratukdo asin diskwento sa mga serbisyo arog kan medical asin transportasyon ibubusol kan ako Bicol Party List. Saro ini sa nasunoan ni Paulo contest kung taano ta siya nag-endorse kan ako Bicol Party List. Tayan ang saro sa mga ibubusol kan ako Bicol Party List ang prosopwestong lay na magtataon ng dagdag sinasweldo para sa mga paratukdo o mga obreros na. Sa Bicol Region, dapat mag-increase man po ang sweldo. Kan mga Bicolano, tamahal man ang mga barakalon digdi, bako sa naman sa Manila. Magin sa Bicol Region, ay nako, pagkalangkaw-langkaw, kan mga presyo kan mga gasolina, panginot na barakalon, pagkakan, gabos, aros, nag-orolantuhan. Apirasan akong igwa man nagtataga huros-huros. Mga tugang more than 6,600 na mga voting counting machine nag-abot naman po sa Bicol Region. Sa report magkakasubago ni Rocky. Dakulo na dang nag-abot ng mga PCOS machine. Distributed na nga ni po kayo din sa mga munisipyo asin mga syudad. Kaya po handang-handa na ang Commission on Election, COMELEC Bicol, sa nararani ng national and local election sa pagkikipag-ulay kay Attorney Maria Juana Baliza, Regional Director ka nasabi ng ahensya. Nagabot na po sa region, Bicol Region, ang kabilugan na 6,656 na mga vote counting machines na gagamiton sa eleksyon. As in, sa presente, pinag-distribute na po ini, pinag-deploy na sa manibibang probinsya. Nagsagibo naman nga ni kan sudma sa mga probinsya nin Albay, Catanduanes, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, nin inapod final testing and sailing on this machine na po. Mientras tanto, sinisiguro man po ni Balisa na dahil magkakaigwaning pa man aberya o malpangsyon ang mga voting counting machines sa aldaw ng eleksyon alagad. May mga nakaanda naman subot na reserba kuning kaso mangyari ang pagpalya or kakaigwa po nin mga aberya or kaigwa maning malpangsyon ang mga PCOS machine or ining voting counting machine na ini. Pinagdagdagan pa sa impormasyon kan PNP Bicol man kasado ang sa indang puwersa para sa maabot na eleksyon kung saan sikon sa liderato kan kapulisan sa Bicol Region katuyan indang makamtan ang mababang bilang ng election-related incident kung kaya padagos umano ang kanilang isinasagawang pag-insayo sa kanilang mga personnel, gayon din ang deployment ng mga ito sa mga lugar na kabilang sa mga area of concern. Oy, COMELEC Corban po sa May 8, 2022. Kaya po, pag Domingo, asin Lunes, so mga parainom ki arak, di na muna ka mag-inom sa arak. Juice or lemon juice or soft drinks na sanang unang inumin doon sa katubig. Tiyos-tiyoso ng unang alak. Pwede man magkulong sa loob kan kwarto na mag-inom sa public place. Kaya ngunyan pa sana bumakal-bakal na reserva. Saka bawal sa botanting maglaog ka mo sa COMELEC sa mga polling precinct na nakalablab ning rakurak tabaka talingahon ka mo dyan kan mga tanod. Bawal pong magpasaway, bawal magbutong nakainom, nakarara ning arak.
Ta baka magpasaway kamo, taralingahon kamo kan mga barangay tanod. Kung mainom naman sana kamo, dahil na paantuson pa ang pitsa 8 sa Kanuebe, tabawal. Sa election, ano na kita kaya? Di, sabi kang komilikli, korban kita. Ngo, niya nabanggi mag-irinom na ng arak, pasawa na. Di sa man na mag-inom kang pitsa 8, bawal. Pitsa 9, lalo na election day. Bawal na bawal po. Bawal magbutong inom ki agwa di pataranta. Kung mataranta ka mo, tatalingaon ka mo kan mga bantay dyan na pulis asin mampo tanod. Kung dahil basbasan ka mo ning armis kan mga tanod, bawal po magpasawa. 10 minutes before 10 o'clock in the morning. Oy, mga tugang, sabi ni Marvic Dumagsang, ABC President kang Nabo Camarines, iboto ang kandidatong marunong kumilala sa tao. Correct. Hindi sa kandidatong kilala ka lang pag kailangan ang boto. Iyo man ang ba ka? Correct na correct. Mga tugang sa road apo bagang lalaki, 19 years old, na wanted sa statutory rape, arestado sa Laguna. Pambira, no? Top 3 most wanted person dahil sa kasong panlulupig, sa barangay Maravilla, Nagkarlan, Laguna. Gawang palang rapist dyan sa lugar na yan. Pero katrangkilo bagang probinsya ang Laguna man. Bisto kan Nagkarlan Municipal Police Station ang suspect na si Jeremy Sugaste, 19 years old, as in residente kan barangay Maravilla, Nagkarlan, Laguna. Naaresto ang sinambit ng suspect na may sa Cuneo, may sa Manyakis na suspect sa isinagibong operasyon kan mga autoridad. Sabisa po kan warrant of arrest na inisyos kan Port Judicial Region Trial Court, Branch 7, Family Court sa San Pablo City, Laguna. Nasa kustodya na po kan sinambit ng Cuerpo de Policía suspect asin maatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 8353 o bistado sa apod na Anti-Rape Law of 1997. Mareman niya na ang mga araw kaning klaseng mga manyakis, may isa kuni yung suspect maaresto asin maghimas nin Rias na batbat asin dahil na makagibo pa nin panlulugos sa iba. Digdi po mga tugang sa Iriga City, igwa na naman bagang mga pakaraot na ginigibo ang mga kalaban kan Team 1 Iriga. Nakisyo igwada ang linaglag na duwang para board member ang grupo ni Mayor Rex Oliva. Igwada ang linaglag na 5 kandidato para city councilor kan Team 1 Iriga. Mayo pong yung katotohanan yan, sabi ni Mayor Rex Oliva, na karibay daan ng 300 pesos na ay lalo na ngayon mayong katotohanan yan. Puro ngayon kaputikan. Desperate move na ngayon kan mga kalaban mi sa politika sa Iriga and Rinconada. Tadigdi po kayo sa Iriga, sa mga survey, naglalataw na talagang si next Mayor Rex Oliva, sabi kan mga tao na nakakaulay kan Radyo Ronda na ito talaga ang kwalipikado. Kwalipikadong maray na suportaran, botohan na maging mayor, tainot na inot ang kwalifikasyonis kani talagang puso, may halangkaw na inadalan,
may marin na eksperyensya sa pag-service sa publiko, may nahiling na mga akumplisimento. Kisa man nga kan ibang nagkakandidato na harayo manamaray talaga ngaya ang kwalifikasyones as in accomplishment. Kan ibang nagkakandidatong mayor sa Iriga City. Kaya kung ano-ano na sana ngayong pakaraot. Kesyo si Botsokoy Uliba lang ngayon ang bali sa balota, sampol balot, na may pagugum na 300 pesos. Mga kaputikan ngayon, Joey, sabi ni Mayor Rex Oliva. Mayo ngayon kaming iwanan, mayong matatagak, mayong mawawalat. Ang Team 1 Iriga, sararo, asin nagkakasararo, para sa pagbabago kan Iriga City. Kaya kung iguaman ngayong move, disparate move mga yung mga hero ini, kan sa mo yung mga kalaban sa politika. Malinaw pong marami ang reaksyon na ipinaluwas po ni Mayor Rex Oliva, kan siyudad kan Iriga, katakod. Kan mga pakaraot na naman ngaya sa social media, kan sa indang mga kalaban sa politika, asin kan ibang mga announcer man, kan kalaban mga sa politika. Mayo po ngayong katotohanan yan. Mayo ngayon kaming iwawala at mayo man kaming itatagak. Ngamin na Team 1 Iriga sararo. Kasi nagkakasararo sa pagbabago kan Iriga City. Sabi po kan mga supporters kan Team 1 Iriga oni. Suportaran ta po Team 1 Iriga, Team 1 Kamsor. Tunay na agko malasakit. Oda kaibang panggigipit. Mabalos po ngay irigin nyo. Yan po ang mga supporters po kan grupo ni Mayor Rex Oliva. The road to change for a productive Iriga City in Kamsor. They can turn vision into reality, ready to help with or without election. The hope of the new generation and the elderly. The man of action with integrity on May 9, 2022. Your vote matters, vote in choice, choose wise. Yan. Team 1 Iriga, Mayor Rex Oliva, public official as a public trust. Arriba Oliva, Team 1 Kamsor. Oda matagak. Di ba? Sabi ni Mayor Rex. Oda matagak. Ubos kong gabos, gabos kong gabos. Mag-iriba sa pagbabago sa Iriga City. Rex Oliva po for mayor. Malinaw po. Taan sabi, siya'y nublida sa dunaan unyati. Uda ngayon sampol balot. Yaon po. Siya'y nubli for board member. Aki ini top notcher champion last termer board member mani nubli. Yaon po yan. Kabali yan sa sampol balot na ipinapaluwas po kang kampo ni Mayor Rex Oliva kan Iriga. Botsokoy Oliva and Dunaan Unyati. Yaon po yan. Magin ang mga councilor, si Danrib Nacario Aboniti, yaon baga, Maribit Bernales, Jor-El Kaayaw, Perfecto P.V. Gascon, Boboy Gibara, Nikki Katimbang Lagrimas, si Rudy Pongtan, Clito Rabago, Jeptino, saka si Paula Gigi Vargas. Rayaon ng mga pangaran ninda. Pangaran ni Congressman Mix Villaperte, Governor Governor Luigi Villaperte, rayaon po. Pangaran ni Vice Governor Sal Portono Jr. For Vice Governor baga, Sal Portono Jr. Yaon po. Kaya kaputikan ngayon, pinaparapaluwas na naman nga sa social media kan mga kalaban mo sa politika. Malinaw na disparate move lang ngayon kinakarabahan na kaya ngayon, amakon mo ngayon si Gubmix, alangkawon daw ngayon marahin, tirong na mayagpag sa survey, magin ang Team 1 Kunada, ang Team 1 Iriga. Sa mga survey ngayon, dyan ngayon, kinakabahan ang kalaban. Kaya kung ano na sana ngayong mga pautot, para lang ngayon makakul ng atensyon, asin makakuanin, inapod na simpati. Manaman ngayon po ngayon, matubod mga tao. Tan mga tao, ang mga botante, mas nakakaintindi asin tatao, kan tunay na nangyayari, kan tunay mga nakakatabang sa tao, asin kung sa isay ang mga pabaya na mga politiko sa Ringkunada. Asin kung siya ngayon tunay na nagpapayaba sa mga taga-Ringkunada ng organ sa Iriga. Aram ngayon kan mga tao, Joey. Sabi ni Mayor Rex Oliva.
Sabi nga ni kan Team 1 Iriga, fights for fair campaigning. Mga Irigenyos, usad na dakulang unra para ki ano ini. Dahil ko na lang pagpara sa Rosuron, nabasa ko naman pala sa mga pangarang kong kandidato. Bueno, tamaghanap buhay daw kita, Noy. Pagkatapos ka na hanap buhay, balik kita sa programa. Pai! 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 Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ano bang mga i-deliver ni Nognog sa Senado? Di-deliver ni Binay? Karanasan niya bilang human rights lawyer. Yung malasakit niya sa mga OFWs na tinulungan niyang makauwi. Yung kakayahan ni Binay mag-deliver ng mga serbisyo nung mayor siya. Pati yung mga nagawa niyang pabahay bilang housing czar. Yan ang mga dadalhin sa Senado ni Binay. May nagawa na, may magagawa pa. Binay for Senator, 11 sa balota. Political ad paid for and by Una, 117 Rada Street, Makati. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra nindos ako na makapagserbisyo sa ika-5 distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kong termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anakot, si Isay ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang kagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa nuya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong Tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our Junior. Sal Fortuno Jr. Masubil siya. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Bueno mga tugang, balik kita sa toya pong programa. Madali yung sanang maray mga tugang ang oras, oh. Alas 10.
5 na po tulos ni na pagkaaga. Ano? Nag-antabay po kita sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection. Good morning kay Sergio Tertersinio. Para dangog tayo ni. Kay Alvin Montais, Napolis. Kay Edgar Bernales. Ano yan, yung, mga ano tayo yan, mga listener ta po yan dyan sa Nabua. Good morning sa Indo. Kay Marvin Orbita, kay Kim, kay Punong Barangay, ano ni, Joseph Permante, para antabay tama niyan. Si Bator, good morning. Si Dennis Naulaso, good morning. Mga tugang, mga COMELEC control areas, dahil man po mga naka-lockdown, sabi kang COMELEC, pinaglinaw po ni Commission on Election, George Garcia, na mga residente sa mga lugar na nasa COMELEC control, tinutugutan na magluluwas, luwas-laog sa kanya-kanya mga lugar. Piga sa Yumani Garcia ang mga report na nagsasabing ang mga residente dahil tutugutan na makalaog, luwas sa kanilang lugar na kontrolado kang COMELEC. Pinapa-announce lang po namin sa mga may declaration of COMELEC control. Ang sinasabi po kasi sa area, hindi makakapasok yung nasa labas na mga residente, papasok sa kanilang bayan. Kung saan nagkaroon ng declaration ng COMELEC control, hindi po totoo yun. Sabi niya po sa ginibong press briefing, wala pong magbabago sa labas at pagpasok ng mga mamamayan natin, lalo na sa araw ng eleksyon para makaboto. Siniguro man kang komisyoner sa publiko na ang mga residente ay tutugutan na makaboto, lalo na sa mga lugar, dyan sa Mindanao areas, as in iba pang mga barangay na nasa irarom kang na control po kang COMELEC. Dahil po matakot magboto ang mga tao. Dahil man magtubod na dahil para laugon kapag nakalabas na ng kanilang lugar, lalo na sa mga matakot na mga probinsya or barangay. Kansarong aldaw po inilag sa COMELEC control ang Pilar, Abra, Province of Misamis Occidental dahil sa security reasons. Ang desisyon kan full body ay bunsod ng rekomendasyon ng Regional Joint Security Control Center ng Region 10 na binubuo ni na Regional Election Director Francisco Bope, Major General Wilbur Mawawag or Mamawag ng 4th Infantry Division ng Philippine Army at Major General Herenoso Punio, Commander ng 1st Infantry Division ng Philippine Army. Samantala, pinag-utos ng Philippine National Police ang agarang pag-release sa buong tauhan ng Pilar, Abra Municipal Police Station sa rekomendasyon ng COMELEC. Garo, ang PhilHealth contribution tataas sa Hunyo 2022. Sabagay, pa nagtataas po, nadadagdagan man ang benepisyo gayud-gayan. Tataas na sa darating na buwan ng Hunyo ang kontribusyon ng PhilHealth. Ayon sa PhilHealth, mula sa kasalukuyang 3% ay tataas na ng 4% ang sisingiling kontribusyon sa mga miyembro ng kumikita ng 10,000 pesos hanggang 80,000 kada buwan. Alinsunod ito sa Universal Healthcare Law
Sinasabing sa susunod na buwan, magsisimula ang paniningil ng mas mataas na premyo dahil i-adjust pa ng PhilHealth ang kanilang IT system. Tataas dapat mula sa 3% tungo sa 3.5% ang premyo. Enero noong nakaraang taon, subalit sinuspindi ito dahil sa pandemya. Pag-aaralan naman ng PhilHealth kung sisingilin pa nila sa mga miyembro ang halaga ng kontribusyon na hindi nakolekta dahil sa suspensyon. Target ng PhilHealth na makakolekta ng 180 billion pesos ngayong taon mula sa mga kontribusyon. Mga tugang, si Lusada ang misis, binuno, ilinubong ni mister niya sa Bulacan. Grabe man ay. Kaya minsan ining mga silos-silos na ni sa mag-aragom, nakakaraw-raw po kan pag iribanan hasta nahulog po sa krimen. Ali po sa Bulacan ang impormasyon, kalunos-lunos ang sinapit ng isang misis matapos patayin at ilibing ng mister niya sa bakanting lote sa bayan ng North Sagaray. Kinilala ang naarestong suspect na si Jerwin Kunda, 25 years old helper, habang ang biktima ay ang kanyang misis na si Rowena, 27 years old, kapwa residente ng Barangay Poblasyon. Sa report ng North Sagaray Police Station, iniulat sa kanila ng nakatatandang kapatid na babae na nadiscovery ang bangkay ng biktima bandang alas 4 ng hapon itong Biyernes sa isang bakanting lote at masukal na lugar sa Barangay Poblasyon. Dahil po dito agad rumesponde ang mga pulis hanggang sa matagpuan ang bangkay ng biktima na namamaga, na agnas, ay sorry sa mga nagkakakan, at umaalis na baho na binalot sa canvas tarpaulin matapos mahukay. Ayon sa inisyal na investigasyon, nag-ugat ang karumaldumal na krimen dahil daw nagsilos ang biktima o ang misis sa kanyang mister hanggang sa mawi sa pagtatalo at patayin ng mister ang kanyang sariling misis. Voluntaryo namang sumuko ang suspect kasama ang kanyang ama at ang kanyang kapatid sa estasyon ng pulisya. Sinasabing na-report sa mga autoridad nitong Martes na ang biktima ay nawawala pa noong Abril 15, taong kasalukuyan. Naharap ang suspect sa kasong parricide habang ang labi ng biktima ay dumaan sa pagsusuri ng mga autoridad. Barangay Captain na tumatakbong konsyal, patay sa pamamaril. Patay ang isang barangay captain na tumatakbong konsyal sa kapital ng Pampanga para sa halalang 2022 matapos pagbabarili nang hindi pa nakikilalang gunman. Pambihira man ano. Grabe daw ang politika sa Pilipinas talaga. Karog na kaya. Mga tugang, ang PNP station sa buong bansa naka-full alert na po. Inanunsyo ng Philippine National Police na naka-full alert na ang lahat ng istasyon nito bilang bahagi po
ng pagsisikap na matiyak na matiwasay at payapa ang May 9 national and local election. Bilang bahagi ng kanilang election security preparation, sabay-sabay na binuksan ng PNP National Election Monitoring and Action Center at Regional Election Monitoring and Action Center. Sinabi ni Carlos, ang OIC ngayon ang PNP Chief General Jocardo Carlos, na ang NEMAC at RIMAC ay magsisilbi bilang mga mata at tainga ng PNP Security Task Force NLE National and Local Election 2022 na magbibigay ng updated report sa lahat ng insidente na may kinalaman sa election at security activities na ginagawa ng kapulisan. Ang mga standby forces at quick reaction team ay naka-station ng 24 hours basis sa command post ng kani-kanilang headquarters. Samantala, sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na handa na rin sila sa tiyaking secure ang halalan kasama ang kanilang police counterparts sa araw ng halalan. Tinayak din nito sa publiko na ang AAP ay malakas at may kakayahan na gampanan ang kanilang mandato na i-secure ang May 9 eleksyon. Tugang, iguana kitang nasa 18 minutes makalampas po ang oras na alas 10 nin pagkaga. Eralaog mi lang po ang mga hanap buhay pagkatapos mabalik kami sa programa. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Big servicio, Riconada. Big servicio, Riconada. Big servicio, Riconada. Big servicio, Riconada. Bayong iba sabi ko nada, makakaarog pa sa iya. Probado ng serbisyo, kaya kita na maaseso. Big servicio, Riconada. Big servicio, Riconada. Big Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Una vez may mata sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Una vez may mata sa akin at puso. Luigi! Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Sa Kongreso siya na nga.
Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Isisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa Migtabang, Migpayaba, Mix Servisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah! Sadi na kita sa Migtabang, Migpayaba, Mix Servisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah! Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix. Bueno mga tukang, balik kita sa programa. Iba na po kitang 10:25 in the morning. To Provincial Most Wanted ng Albay, tiklo sa manhunt ng PNP Bicol. Ali sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, 2 Provincial Most Wanted person po ang nadakip sa isinagawang manhunt operation ng PNP Bicol nitong
Lunes, May 2, 2022. Dakong alas 6:50 ng umaga, na corner ng mga tawan ng CID Jalbay, PFU kasama ang Ginubatan Municipal Police Station, Gubat MPS, 2nd PMFC, Kamsul, at PNP SAP, ang rank number 3 provincial most wanted person na si Gerardo Uliquino Olicia, 67 years old. At mayroon pang isa. Bueno mga tugang, palagon tadaw ng report tali sa mga pag-iriba sa luwas. Si Philip Barasina alias DJ Pogi nasa linya ngunyan. Bicol Connection Report. Bueno, alias DJ Pogi, maray na ramrag ka nimo. Salamat, sabi Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Uy, talagang siribot-sibot ngunyan. Mga suportadores ni Vice President Lene Robredo. Pasiring duman sa siyudad kan Naga. Ang aning suportaran na gigibuhon na Grand Rally kan grupo ni Vice President Lene Robredo duman mismo sa siyudad kan Naga ngunya na pagkahapon. Good morning mampalan kay dating Congressman Sal Fortuno asin man kay Salvio Fortuno Jr. asin Solid BP ni ang Fortuno Jr. Fortuno. Ang pamilya Fortuno bagalip, solid BP ni supporter sinda. Oo, ta mga liberal party bagasinda. Yan. Lalo na si Sal Fortuno Jr., ang kinakampanya niya baga pag nag-house to house, pag meeting di aban si Lene Robredo for president, ang sa iyang kinakampanya. Parehas man ni Luigi Villafuerte ang masunod na kong gobernador kang Camarines Sur. Maging si Goodmix. Oo, pag-abutig di sa Bicol, majority. Si Rex Oliva. Lene Robredo man siya. Talagang Team 1 Kamsor. Sa madaling sabi, Lene Robredo ang presidente. Yun mismo si Vice President Lene Robredo. Kaya halos pasiriringon duman sa siyudad kan Naga nagkatirang mga bus hali digdi sa siyudad kan Iriga. Yan. Bilang suporta ninda sa kay Vice President Lene Robredo. Diyan, kung magtaram dyan si Lene Robredo, si President, na itong mga in-endorse niya baga, na nangingirida siya pag inaapot kung dapat iyong iboto, ay nangingiri daw ngayon kaya. Ang pagtubod ko ngayon, dapat iboto tayo itong mga may mga accomplishment na maray, saka may maray na ginibuhan sa publiko. Oo, saka malinaw duman sa mga binutatam niyang pahayag kan nagtalikod na simana na talagang mayo siyang pinag-i-endorso. Yeah. Daway sa ima na kandidato, nasa desisyon subuot ka na tao kung isaya na gusto nindang ibuto. Pag-abot sa bagay na ini, talagang tao man gisaray ang madesisyon, bako man na nag-i-endorso. Ang lambang sarosa sa tuya, may diretso. Yeah. Kung isaya na gusto tang ibuto, so nasa buot ka. Dawa day pagparagamitan nin kwarta. Yeah. Ang pinakamaray gani, mga butante tabi Karundang Joey, magbuto sa tindang konsensya. Yeah. Bakong sa paagi sa nakan kwarta. Sa aniba man ng mga butante kaya, day hakuton, day natawa ni na sobre, day nagbuburuto. Kime-kime, Kunada area. Kaya mag-isip na sa tuyang mga kababayan, itong ibang mga butante niya to, na imina na panahon
na day basta masilaw ang mga kababayan niya to sa kwarta ining mga butante. Siyempre, itaman sana ang masakit pag abot ka na panahon. Sa Facebook baga may mga joke na may babaeng burubaktot, may manaran ribo sa mga kinyerintos, sarong sako. O yung mabibigyan lang yung nasa listahan. Yung wala sa lista, sorry. Oo. Baka mga fake news man yan. Fake news man yan. Yung mga pakonsuelo sa naman. Ang pangapunan mga kan kumilik, pangapunan kang PPCRB na wag bumili at wag man ipagbili ang boto. Sagrado man baga na boto ka na lambang saro. Kundi ang nangyayari kaya ngunyan sa sobrang pangangaipo kan ibang mga kababayan niya itong nagtitiyos, ang ginigibo, sigan na bang duman sa mga kandidato kung iwawaras na lihoras sa inda kung yan ang mga panahon. Totoo yan. Ang iba lang. Pero talagang grabe na pagtiyos, kaya ni ba man ng mga kababayan niya itong tiyos, sinasamantalaman ang panahon ng eleksyon. Kaya ngunyan, ang abang-abang kan mga paralimo sa kakatong dahil nakakako ang limos sa mga bulangan, sa bulangan baga, may paralimos na dahil siya natataaning limos kan mga parabulang itong na tungudan niyang gate, puro daog ang nagluluwas. Daog ngayon ko, dahil ngayon kong pantao sa emo, daog, puro daog. Ngunyan ang abang-abang kang paralimos, mga politiko. Oo, saka ito man na mga parabulan sa puro mandawgan nagluluwas. Sabi man kay itong iba, maray pangayan nato kaanin halas, nagtutuga. Nagtutuga, ayan. Agom na nga niyang agom, nagpuputik sa agom. Yan pa ngayang sugarol sa yan pa ngayang ibang day magpurotik. Oo, pero normal naman digdi sa tuyang nasyon na ibang mga kandidato magpara promesa. Yan. Kaya dapat piliun sa itong kandidato na bako sa nang sa promesa, kundi pag nanggagana na, pinapangyarihan pigpromesa ninda na gigibuhon. Kandidato, politiko man, angon yan, abang rarahay, nabibisto ka, pero pag nanggarana, lana ka isnabero, isnabera. Mga bambubuot, halos ang iba magluhod-luhod na sa mga butante. Yan. Pagkatapos kan eleksyon, mayo na. Dahil mo na lamang masilagduman sa harong. Yan. Sa nagpapasiram-siram na kung sain. Hinaan dipisil kung napipili kan ibang mga kababayan niya to, kandidato na mga diferensyado ang iba. Dipisil kung arog na kaya na napipili dahil lang siya nasa kintab ka na kwarta. So, initabi karon ng Joya na sa kuyang mga herat na informasyon. Lip. Alidigdisa, yes. Makalamang dyan pwedeng ma-interview. Kunyan kayo ni Garo Desierto ang pinamumugtakan niya. Uy, grabe daw ang lanit kan saldangon yan. Uso na naman ang tagumata or sore eyes. Kaya harayo kaya duman sa mga katauhan ang dinamumugtakan mi kunyan ni Karon ng Rocky. Iyo. Kunyan inipinitin siya. Kunyan na mga panahon. Apisar tapos pa sana ang Semana Santa, garo ang pagmati ita, puro pinitin siya. Oo, sa sobrang init, pati ang kandidato, ginagaranot na pag mayo nang nabubutbut sa bulsa. Ay, grabe ngo niyan. Intiro lang namumroblema. Diyan nga ni Dasarong ni Mayor Jeep Vicenyo, permi nang sarado ang gate bagalip. Oo. Nagugulpi naman na si Mayor sa pero nagtatago-tago naman si Mayor Jeep. Pati nga ni Financier, garo nawawara na. Si kumusta naman yan,
kalaban dyan ni Mayor, iyo man, permi man sarado ang gate. Ay, dahil, perming matawo. Pero, Ang permi man na, kalaban ni Mayor. permi man na sarado ang gate o perming buka ka, nakatiwang mo ang Perming gate. matawo. Perming matao. Oo, may pamahawan nga ning pansit kasubago. Ay, iyo, halik ko na pala naman. Talagang, dahil nag-uuraw ang tao. Ay, Kay Mayor Jit, mayo na baga duman, pag duman ni. ay, yung ano yan. Saka dahil Sarado nagpapalaog na. na tulos-tulos na, perming nakasara ang gate. Nakayaw naman sa munisipyo. Nagpapalipot-lipot. So, initabi karon ng Joya na sa kuyang maheras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location. Hindi man si Philip Baracena, RPN, Radio Ronda. Thank you. Karundang Philip Baracena alias DJ Pogi. Kan sa emong report. Bicol Connection Report. Ngunyan na panahon baga, talaga sobrang init kang panahon. Maglilikay po kita sa mga hilang, ano ha? Lalo na mga kasulo, ta sa sobrang init. Minsan nalilingawan sa mga pigluluto. Sa mga uso niyan ang heat stroke. Ang heat stroke ang matakot na hilang. Pag nasobrang kita sa lanit kang init kang panahon. Tapos daralagan sa swimming pool, daralagan sa beach resort, may mga nalulunod. Kaya ingat-ingat po. Sunod-sunod po ang mga disgrasya ngunya na tag-init. Garo El Niño pinomeno na kaya kita. May mga nagagadan dahil sa sobrang init kang panahon. Dahil man direktang nagadan sa saldang, sa ibang mga paagi, nagagadan. Kaya maglikay po kita. May nalulunod, may piranang kaki ang nalunod. Mga nagkakarigo sa mga lake, nagkakarigo sa mga salog, sa mga kadagatan, sa mga swimming pool. Maglikay po kita. May mga dyan sa University of the Philippines Campus Diliman, Quezon City, namatay naman ang 8 katao. Wala pa namang naiulat na namatay sa heat stroke. Subalit, huwag na tayong magtaka kung may maiuulat na ganitong kaso. Sa Naga nga ni, itong lalaking nagtaba na nagdadrive kan owner niya, ay inatake ba ng heat stroke? Pambira nga niya ako. Pero dahil managadan. Naagapan na daratulo sa BMC. May mga nalulunod. May mga re-rescue, may mga hahanap-hanap sa kadagatan ng ibang nalulunod. Kaya nasa to yung mga rescuer. Yan, minsan po kaya mga magurang, kung kaibanan ng mga kakian sa mga kadagatan o kung saan man ang mga resort, pero may dapat nakataid, delikado. Lalo na kung dahil pa man tatao maglangoy. Yan. Sa mga ibatang mga kababayan, medyo tinatagumata na ngo niyan. Ano ba, pigsusur ice na eh. Itong pigpaparamutaan mata dahil sobrang init. Kaya po dapat doble likay, doble ingat. Sa tuya pong mga kababayan. Aliwalas perde, sabi ka ni ba? Dahil dapat kita magtugot na magkahilang tamahal patinggayo ang mga barakalon mo niyan. Ang bulong, ang bayad sa doktor, Jesus marusip. Maringan itigwa kitang kapurti medical headquarters sa Iriga na nadudulukan tapuning tabang. Kaso bago na agiyan ko. Amay-amay pa dahil pa alas 8. Lampas na tulos 30 katao ang yaon po mahagad tabang sa kapurti. Medical Assistance Program kan na grupo ni Gubmix Villaferte, Luigi Villaferte and Elr Villaferte. Pag agi ko naman kani at san siguradong matao pa dyan. Talagang may mga naghilang kitang kababayan na dahil man natatabangan po kan ibang LGU
lalo na digdi sa Erica City, nagdudulok tabang sa Kapuerte headquarters. Magayon na programa po ini, dako lang tabang kan mga Villafuerte. Kaya man ang mga Villafuerte padangat kan mga taga-Kamsur. Magindigdi po sa Rinconada, mahalaan sa mga survey. Mas padangat po baga si Mix Villafuerte sa Kaluigi na yung suportaran sa maabot na eleksyon. Tangarig padagos-dagos po asin madubli ang sendang mga programa tabang na itatao sa mga taga ika-5 distrito kana probinsya po ni Camarines Sur asin man po kaini pong probinsya. Dahil man yan po kayang gibuhon kan anduyog ni andaya maging kan sa mga kaalyado. Ang mga naitatabang kan mga Villafuerte sa mga tao. Dahil hindi kaya yan, lalo na sa mga nagtitios. Inay ko. Dahil yan nagibo kan mga kalaban kan Villafuerte sa satuya ng mga taga Camarines Sur. Sa totoo lang po. Sa totoo lang. Ani ba, mangangako pa sana sa Indo. Pero hanggang pangako, mapangkasiguruhan yan eh. Daog lang yan kaitong na mga politikong proven and tested ng may itabang na talaga asin may nahaman na mga programa asin proyekto sa satuya. Aram naman po katikan mga butante kung sa sendang tatabangan at tunay na nagmamalasakit, matuod na nagpapayaba sa Rinconada. Aram naman indang Mix Villafuerte po talaga. Ang tunay asin matuod na nagpapayaba ni Migserbi sa Rinconada. Kaya dahil kita magparadangog kan mga pakaraot kan ibang mga announcer man dyan sa mga Villafuerte. Aros minumurudan na ninda ang Villafuerte. Pero ang mga among ninda dahil maaman na itatabang po talaga eh. Sa mga nagtitios niya itong mga kababayan sa Rinconada, dawa sa Iriga, sa totoo lang. Na ito bagang voluntaryong hali sa bulsa, ay mayo. Hali sa lokal na gobyerno, pwede. Pero bako pagayod gabos, natatabangan eh. Garo pili lang. Pero ang kurawan niyang kaniriga, pagbabago, na mayong gigipiton, mayong uurihan, kundi patas lang na tratamento sa mga tao. Kaya ng programa bagan ni Rex Oliva, battle cry, walang itatagap, walang iiwanan, gabos kong gabos, obos kong obos, Team 1 Iriga. Rex Oliva po ang panlaban na mayor nindo dyan. Kaya, ang iba man kaya, sige man saragin-sagin na iyon maray, sige man ang saragin-sagin na iyon nakatabang, pero talaga sa totoo lang, puro sa naman banana, saging-sagin, na maray, pero ang karakter, ang attitude, kan ibang mga nagkakandidato, para sa iba, questionable talaga. Di ba? Igwa na sana kita mga tugang ning 16 minutes before 11 o'clock in the morning. Osi, que si mix. Osi, que si mix. Osi, que si mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang
pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix serbisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix serbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunran ng Diyos ako na makapagserbisyo sa 5 distrito kang Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anapot, si Isay ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang kagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa nguya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our junior. Sal Fortuno Jr. Maservisyo siya. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr.
naman ako mapaaram sa programa. Standby po kita sa masunod na programa. Ini po si Joey Saluas in the Rocky and Philip Barasinan sa tuwing nakatuwang sa lawgang programa. Salamat sa mga Facebook Live viewers mi. Kay Hermanang Monica Perique. Always watching. Mabiyahe na siya from Limassol, Cyprus, Pabicol, mabakasyon. Mapasyarman ta sa kadagatan kan Balatan, Camarines Sur, si Hermanang Monica. Tagabos na nag-watching, good morning. Thank you so much, Endo. Dahil ko na kamo masaro-saro. More power na lang sa programa, sabi ni Hermanang Monica. Dili ni Robredo siya. Maboto para presidente. Si Hermanang Maureen Medroso, Erning Medroso Bayaw, good morning. Si Hermanang Maureen Palan, kandidata palang duman sa Barangay Nindano. Miss Reyna Elena. Yeah. Good luck. Salamat sa kabos, ha. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.